Whakatauki, whakatauki. Ka pai whānau, ā, ko te rā pare, te rā tuawhā o te wiki, whakatauki, Māori proverbial sayings, narratives, figures of speech. We, on Tuesday, we talked about, on Rā 2, we talked about how someone did us a disservice down the road and, you know, we're a bit, we're a bit perturbed about that, aren't we? Mm. Yeah, so we've come up with a whakatauki and it goes like this. Waiho. There's that, waiho. Waiho mā te whakamā e patu. Woo. Anō, I'll say it again. Waiho mā te whakamā e patu. Try that whānau, kōrero mai. Waiho mā te whakamā e patu. Ka pai, gonna try these couple over here and see if they've got it. Waiho mā te whakamā e patu. Kieran, kōrero mai. Waiho mā te whakamā e patu. Ka mau te wehi. Bro, are you with us? Uh, ai, ai. Kōrero mai. Waiho mā te whakamā e patu. Ka mau te wehi. Sounds good. Tino pai tō, tō reo, me tō mita, me tō whakahua i ngā kupu. Nō reira, mihi nui ki a kōrua. Ka pai whānau, as you know, with the whakatauki, I'm going to leave it to you because you can use it in such a diverse range of uh, situations and contexts. I want you to think about it. Uh, give me three different explanations and three different contexts where you may use it. Waiho mā te whakamā e patu. Ka kite apōpō, waiata kīnaki. Kieran, get into it. Ka pai whānau.